Rangrang jamita di minggu Advent na paupaton tahun B. Pajaho perjolo sian 2 Samuel bidu pitu ayat sada saha 5 ayat 2 B saha 12 ayat 14a doho ayat 16. Pajahau paduahon surat Apostol Paulus tuhuria Rom bidu 16 ayat 25 saha 27. Barita nauli sian Lukas bidu sada ayat 26 saha 30. Ahado ipolana pajahau perjolo mangodoson holong ni rohani debata napapiyakon hadirion ni hajol maun tuinganan nausangap di patarida hodoi di hadirion ni si Daud di pauba debatado parnguluan ni si Daud gabe sahalat namar sangap di padirga debatado ibana sian parmahan akadorbia gabe rajani bangso dipilih debatado ibana gabe sahalat raja jala di parmudu-mudu debatado totong si Daud di leho debatado hagugon tu si Daud laho manaluhon aka Allah di babalga debatado hasangapon ni si Daud marhite na mangalehon tuibana nagabe panggatina songon sahala raja jaladang marhaujunga be saka ni debataon dan naramitop harajauni marudu doan non sahatu hatubuan ni sahala panodang bolon Immanuel saluhu naun alani asi doho pasu-pasu ni debatado dan alani hagugon manang pamikirion ni hajal maun manang pamikirian ni si Daud sendiri pajahau paduahon sian surat ni Apostol Paulus tuhuria halak Rom mangodoson hapapatar ni hahomion ni debata inon odosan ni hahomion ni debata ima sakap laho paluaho jolma naung leleng di baga-bagahon jalan naung leleng hira nabuni di panguluan pada Nairobi manang di bagasan hagulahon Yesus Kristus na dibaritahon di padan na baru ima hahomion ni debata na sobunibe nung ngapatar jalatol hasbe omma napasangapon paranguluan ni jolma na mangulu dan alani pamikirio sabing alani asini rohani debata dihalason Apostol Paulus do hahomionon natung masai rekod ingoton siap pajahau paduahonon ima haporseaon manubuhon hapolinon laho mangiahi haluaon barita nauli patariaso songo dia do debata papatarhon sahka haluaun doho hakomioni marhite hadirion ni sahala boru-boru ima si Maria ima bilang-bilang ni horong ni poparan ni si Daud nasi nakapan ni debata jala marhite si Maria ma tolhas patar sikop gok dalam mir sakat ni debataon ima haroroni Yesus si palua
marhite si Maria ma ditubuhon si paluai baga-bagai jala sahala nong leling di paima jala sahala raja si parmahan jala si palua saluhuk jolma hola debatado na boy patol hason sakatna tuportilion jala holan marhite hite todido boy saluhuk nai di patupa Maria ima sitidangi haroro ni debatan tu portivion jala holan marhite hite haporseao do boy dia tu si jolma dan boy hola di bagasan pikiran sabing sada turpuk na boy rangrangon marhite akapajahaon di hari minggu apen napau patonon ima debatado holongi Deus Caritas es holong ni debata namangain para hudul ni hajol maun sian inganan nalia tu inganan daun sangat inganan ni si Daud na di halongonan na tinggal di tengah-tengah ni dorbia gabe di pasangap jonok tu debata maringanan di inganan nau sangat inganan ni sahala raja ima sorminan ni debata nagok holong napati bohon paranguluan ni kita jolma sakat ni debata ima asalam patar disaluhu jolma ia raja holong namang gom-gomi hajol maun ima debata sadiri jala debata sadiri do nama nubuhon diri nasa diri gabe sahalak jolma jala nautinodona sian peparan ni si Daud alani di perbadiai debata ma si Maria sahalak boru-boru natama laho manubuhon panodang boloni ima sakat ni debata si paluai jala saluhukna marhite-hite sakat ni debata pangrupion ni debata dohok di parmudung-muduan ni debata rekod de jolma mangolu di bagasan haporseam unang dirajai pamikirian sabing sude de jolma di pahehe debata sian parhadobanon tu inganan nausang sian hagolapon tu hatiuron sian hagaleon tu hagugun sian pardagingos sabing tu ngolu partodion sude do jolma inganan ni debata laho patupahon sakakna laho papatarhon holongna sia jolma di hari koton haradeon son si Maria natotong uduk tu sakak ni debata sude de jolma di perbadiai debata marhite hite to din alani dan alani hagogon di jolma sabing ubay na boy hita jolma mangulu jala mangulahon ulauta alai holong ni debatado marhite hite todin